Media person no belai belai no hambai. Chwng saimano, 5 tei 6 tarik tini je Delhi Jantar Mantar o chini bubagra ni tudulmani bisingtwi chwng tini chini je Greater Tipraland je sanwi je Delhi o chwng aro Jantar Mantar o chini je demand je aro khlai tongo, aboni rwgwino chwng tini bo chini yang Tripura haste tongnai. Chwng oro 29 Krishnapur assembly ni bisingni wngwi chwng oro Ramkrishnapur VC tei Champlai VC miliwi chwng chini joto area chwng miliwi chwng tini oro chini omo homchang rally wngma khlaikha. Tei oro chini oro joto oro chini oro buma bodol oro wngkha phaijak tongo tei chini YTF district ni mo tongo, borom gwnang Bijoy Reang tongo. Omo tei kwbangma chini oro warriors rok tongo. Chwng je omo saimano chini je Greater Tipraland, chini je Tiprasa, je chini je future ni bagwi chwng o demand no sanwi tongo. Chwng je manya sak chini bubagra no chwng logi riwi thangnai. Chwng je chini je langma tongsak, je chwng je chini bubagra je samplio tongwi chwng o Greater Tipraland chwng je manya sak chwng je choba khlai thangnai. Sir ni sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang YTF ni block president. Sir ni bumung? Ani bumung hwnkhe Sopon Debbarma. Hambai. Au, dirgho prai 73 bosor chini borok kwbangma rajnitik, puila Congress, erpore CPM, kwcharo thang.